Hello, dear friends. We will read La Edda Grinzo. Read with me this wonderful story by Saint Exupéry. Homoj, diris la Edda Grinzo, enŝtopas sin en rapidvagonarojn, sed ili ne plu scias, kion ili serĉas. Tiam ili agitiĝas kaj rondiras. Kai li aldonis ne indas la puto kiun ne atingis ne similis al saharaj putoj. Saharaj putoj estas nuraj ruoj fositaj en la sablo. Tiu ĉi similis al vilaĝa puto, sed tie estis neniu vilaĝo, kaj mi pensis ke mi nur sonĝas. La eta prizo, Saharo, sablo. Stono. Estas range, mi diris al la eta prizo, cio estas preta, pulio, sitelo kaj snuro. Li ridis, tuŝis la ŝnuron, ludigis la pulion, kaj la pulio knaris kiel malnova ventoflago, kiam vento longe dormis. Ĉu vi aŭdas? Diris la eta princo. Ni ĵus vekis tiun puton, kaj ĝi kantas. Mi ne volis, ke li streĉiĝu. Lasu min fari, mi diris, tio tro pezas por vi. Malrapide mi surprendiris la sitelon ĝis la rando de la puto. Tie mi tute stabiligis ĝin. En miaj oreloj daŭre sonis la kanto de la pulio, kaj en la ankoraŭ remanta akvo mi vidis remetantan sunon. Mi soifas tiun ĉi akvon, diris la eta princo. Donu al mi por trinki, kaj mi komprenis kion li serĉis. Mi levis la sitelon ĝis liaj lipoj. Rinkante li fermis sian okulojn. Tio estis dolĉa kiel festo. Tiu akvo ja estis io alia ol nura nutraĵo. Ĝi estis naskita al vojirado sub steloj, el kanto de pulio, el reĉo de miaj brakoj. Ĝi estis por la koro bona kiel donaco. Kiam mi estis knabeto, la lumo de la kristnaska arbo, la muziko de la meznokta meso kaj la dolĉeco de la ridetoj same donis radiadon al la kristnaska donaco, kiun mi ricevis. Homoj, ĉe vi kulturas 5000 rozojn en unu ĝardeno, diris la eta princo. Kaj tamen ili tie ne trovas kion ili serĉas. Ili ne trovas tion, mi respondis, kaj ja ili povus trovi kion ili serĉas en unu sola rozo aŭ en iom da akvo. Certe, mi respondis, kaj la eta princo aldonis: se la okuloj estas blindaj, necesas serĉi per la koro. Mi estis rinkinta, mi spiris bone, tagigie la cielo estis mielcora, colora, mi felicis ancorao pro tiu miela colora, cial do mi exentis angoron. Necessas che vi plenumu vian promeson, dolce diris al mi la eta princo, kiu de nove sidigis apud mi. Kiun promeson,
Vistias busumon por mia shafeto. Mi estas respondeza pri tiu floro. Mi elposigis miain skizoin. La eta princo ekvidis ilin kaj diris ridante: viaj baobaboj iom similas al brasikoj. Ho, mi tiel fiera pro miaj baobab desegnoj. Pri via vulpo la oreloj iom similas al kornoj, kaj estas longaj. Kaj li denove ridis: vi estas maljusta etulo, mi nenion sciis desegni krom fermitaj kaj malfermitaj boaoj. Ho, tio taŭgos, li diris, la infanoj scias. Do mi desegnis busumon, kaj donante ĝin al li, mi sentis korpremon. Vi havas projekton, kiun mi ne konas. Sciu, ke morgaŭ estos la datreveno de mia falo sur la teron. Kaj post silento li diris ankoraŭ: mi falis proksime de ĉi tia, kaj li ruĝiĝis. Denove, ne komprenante, kial mi sentis rangan angoron, tamen demando venis al mian menson: do ne estis hazardo, ke vi promenis tute sola 1000 mejlojn, malproksime de ĉiu loĝataj landoj, tiam matene antaŭ ok tagoj, kiam mi konatiĝis kun vi. Ĉu vi tiam estis reiranta direkte al via falpunkto? La eta princo denove ruĝiĝis, kaj hezite mi aldonis: eble pro la reveno? La eta princo refoje ruĝiĝis. Li neniam respondis al demandoj, sed kiam oni ruĝiĝas, tio signifas jes, ĉu ne? Ha, mi diris al li: mi timas, sed li respondis al mi: nun vi devas labori, vi devas reiri al mia maŝino, mi atendos vin ĉi tia, revenu morgaŭ vespere. Okay, thank you for reading with me. See you next time, and you may ask me any question about Esperanto, about La Eta Princo, about foreign languages, about anything you want. Okay, see you next time. Bye.